constituency ang kangalong bohakang toyalong perangkeatum kahumridam. Kardom karbilong rea berta long pen non arni kang sama pora berta non berta ke thanjia bang sami ojang terang pi non berta ang ton pen archuponsena. Kedamtang ningkan rak krege thoma ningkan Telangana phan hemprek ki piahut Karbianglong phan ki hemprek nang pipedet puajok Karbianglong aradatum ningki pungajok pang thek thetum lang chithingalong se kachelanga hem sub center phalangno etlo laso penajok pini anke lang chithingalong don pharo phosose aradatum se kachelanga warsai kabedera jok sung ulo laso sub center akimi kikim pangcheng ponthulo Seta fast bill ke papas ke long chorajok contractor atum labang so hem ki kim patang thekthedalo. Lasi prabjin pen KAAC pen labang so hem ki kim kapatang pon thujia phan bill nang ki pi pon paprap jia phan doctors la pen nurse atuma phanta nang ki toy thu pen se ka chelanga warsai ke long jia phan lang chi thinga radatum KAAC phan kachuning ri padopon. Saphapani pen sarbinong timo. Prangsi ke nalipan mate press tumpan surupar pilo ni tu marong lang chithing mate sapapani along nang kahri po lasipini nang litum channel hoiben nilitum bangso rong pen nilitum Karbianglong Autonomous Council phan nilitum chuning ri kangtung ke lalo athema nilitum arong mate tebok teraan don pharo pho sose aratatum nilitum la bangso saphapani a sub center nilitum kavedera jok nilitum penangan kisung napuson dolo so that un edada hod nilitum akelo wing napuson dimsin nilitum chiponang kolo lasi la bangso sub center pini anda me kitang te dat pon nilitum ning duglo lasi nilitum Karbianglong Autonomous Council phan chuning ri parpiglo la bangso hem on anpen na patang paprap je phan athe 2013 aningkan Telangana phan state ki pi hut labangso rat aning ki punga hutsi labangso kidotang sub center pangthek the tum labangso hem phalang no dalo hal sorni pen pini an nilitum avedata joine labangso sub center avedata joine ni tum kisung chitang nanglo athe mala dak nurse punon doctor satum dakwang wedalo suposini tum sungpik lo na sinali tum phan kithe ding tum phan chuning ri lo prabjin ben abangso sub center ni tum phan patang PC doctors la pen nurse la pen pars da me ni tum phan ambulance a facility a hoi sitame nang PG phan si nali tum phan chuning ri lo pardon Bang phukang wai nang le liaprang rongkurua rongalong bithung reng thama mondol committee BJP level tor committee amai tangni non kewangji MLA kilik ansose kapang tang thuji mate ingtang rak pen kilik kapachedan dunjia phanpura rongkuru pathua klamalong mai ingni pon mayalong bilop sing kropensi la so mayalong charipon la so hot alohi pen kachetong dun ditelal hasnu veterinary board chairman Lapen Men Meji Lamps Chairman Bitya Singh Teron Lapen Bithung Reng Thama Jua Morcha President Longki Ronghang Lapen BD Singh Timong Lapen Penangan BJP Workers Tum Chetongdon Maya Long Aluhi Ditelal Hasno Pen Kaningje Pon Atengke Rongkuru Arong Along Nonamat Box Kalwar Lapen Miari Hing Lapen Towar Mesen Nang Pipon Popusi Hasnu Sangho Ningje Pon Dongka Mukam Pen Komol Kathar ting ben pulute arong tinta laso hem soke bat nang ni pusi bangapu nitu mesiem sata rongo sorban inuta laso hem soke bat nang ni lapen patang lir ni e bhoivit ke unedat pumini sita runok first phase second phase third phase jo lason si mane nang leng bompo lapen laso ahem soke hum pharo isilote bang ke bamunit claim longpo tipusi klaim long poma labang ke nalitum jin ni deta hai CM sar bang ke rar phan kaching hot
Plimplam lang so patua klamalong, fast long rong par chikimo football match one day padopon. Laso kapatu panalong, sangti lang so football atum, the Seal Football Club atumpen, final lang deng patu ponsi, sangti lang so football club atum, 2-0 pen cepahay ponlo. Lapen laso kapatu panalong, aluhi man pen kacetong dun, SGB Junes Timung, GB Jugenrong paratum cetong dun. Lapen kaprek ke thege dingatum ta cetong dun. Lapen SGB ahin pen non kapatu mi owe kimia tumaphan kapatu ahin anat ansusi kapatu anat ansusi kapaprang ponji ani parung pon. Saphapani pen Sarbinong Timong. Kartu je pasti. Pacing ni lah. Di labang soko. Amai. Dak. Limplang mamso hawalong. Wong kimi long. Okay, hai lapen ladak club. Unili airpondet podak pimplam langso. La football club organizing committee. President secretary kado gabe atum lapen apart pini labangso football aphan Uria latun family tumapen methang asar bura aphan aman apeng kachitiji aphan isi kachitimo isi memorial aphan alang itu mang konsi ladak ithir Prekithomani ward number inkoy rahini Deopani constituency angkang Upper Deopani bohakang tuyalong Perangkiatum Kahumridam. Labangso Kahumridam mahot rong asar lapen amekara tumaphan cetong damlong si penanganalang cethan ponlonglo. Alang litum nang kacethan don atengke lapu helo. Labangso Upper Deopani Health and Wellness Center se kacelangahem kedoko kajoyne rong thongkebra phoso se aradatum se kachelanga barsai longponlo. Bonta doktor lapen nurse tum hithi iruipen nini thom ansi angsongpen nang toichot. Laso jok rong aradatum so that un edet kisung cecak dun nang kok loputa nang pachini dun. Lasi doktor lapen nurse tumaphan labangso se kacelang asai hemalong kaiketa kang pupon wer japhan lapen quarter rent house kikim pipon japhan ta nang pachini dun thu. Lapen so that un edet ahut kache pon japhan 108 mati ambulance sitame kenang soddo puta nang pachini dun thu. La anchot takalisi hospital along hithi iroipen doctor lapen nurse lapen asa tum wanglote alang litum chepang thir nang kok. Lasi labangso ahem along kapang thir wer japhan chokidar inut nang pinangji pusi KAA tumaphan rong asar lapen arara tumpen pen nang pachini dun. Ang si Kangton Cholo, Kaduka Vepanta, Cardo.